Директорыр дэнкӏэ зыщӏэсыр? Мо пэшымкӏэ зыщӏэсыр, директорым ухуейуэра? Нтӏэ, сыхуейщ, сыщӏохьэ сэ, тӏэ, Дэнэ сокӏуэ. Зэ догуэ, зэ, мо къэтӏысыт, мо къэтӏысыт. Кхъа, сомыгъэтӏыс, сыщысынукъым, сэ Къызэдаӏуэт, директорым къызэдаӏуэт, сыхуейщ. щӏалэ. Директорым иджыпсту хущӏыхьэкъым, жиӏаращ, къакӏуэӏамэ, сыщӏэсӏым, схущӏыхьэкъым, сылэжьэнущ, жиӏа. Сымыцӏыху лъэпкъ нобэ си дей утомыгъэуӏэ, жиӏащи, итӏанэ махуэ къакӏуэ. Мурик жыхуэпӏэр ауэду жызыӏар. Сыщӏыхьэнущ-тӏэ, сэ уэ сопсалъэу сыщысыну Мурат ауэдэ зэман сиӏэкъым. Муаедович! Муаед. Сыщӏохьэ сэ ӏукӏа. Зэ догуэ, зэ! Эй! Сымыцӏыху лъэпкъ къыщӏомыгъэхьэ, жыӏэ уздэкӏуэр, дэнэ Сэ мыр узыщӏыхьэр? нобэкъым къыщысцӏыхуар мы Мурат Муаедович нобэкъым къыщысцӏыхуар. Къыбгурыӏуа, сэ сыщӏыхьэну уэ Дэнэ муэду зэ. къыщыпцӏыхуар? Дэ дызэрыцӏыкӏурэ дызоцӏыху мыбы хъыджэбз. Школым дызыдеджа, абы иужь еджапӏэм дызыдеджа, сыт щӏа ар зэрысцӏыхурэ? Уэ мыдей Мурат Муаедович жыхуэпӏэр. Мурик за. Зэ, догуэт. Сэ си директорыр школми щӏэсакъым, университети, институти зыри къиухакъым. Дауэ узэрыдеджар? Иджыпсту пцӏэ щӏэкӏыт, си телефоным дэ охранэм сыкъеджэну. Нтӏэ, дауэ ар зы. Алекс! Алекс, охрана! Иджы си телефоныр къэсщтэн Нтӏэ, дауэ ар зэрыдиректорыр? Ар зэрыдиректорыр сэ сщӏэкъым, ауэ школ щӏэсакъым, а университетыр къиухакъым. Алекс, щӏэфшыт мыр. Школ щӏэса. Гъащӏэм щӏыпӏэ щемыджа. Уф, уф, уф.